Sebetapa kau coba, kakiku sudah setengah di luar. Hatiku yakin inilah jalan yang benar. Jika tak lakukan ini sekarang, Cepat atau lambat pasti terjadi. Itulah hidup. kau beranjak dewasa. Biarkan ku coba memahami dunia dengan cara sendiri.
Anda yang bertanggung jawab atas kematian korban. Dia bukan anak saya. Saya yakin itu. Anak saya sudah lama mati. Penuhi doamu atau biarkan mereka hancurkan diri sendiri. Mau tak mau bertengkar mengejar hal yang sekejap berarti. Kau nilai dirimu hanya dari banyak pekerjaanmu. Kau nilai dirimu dari nama-nama yang kau kenal. Kalian berdua sama saja. Sedikit banyak yang kupikirkan, tak pernah tega untuk kuucapkan. Oh, terlalu banyak kusembunyikan, karena ku tahu jika aku menyanggah kau bilang aku egois, dramatis, aku yang salah. See
Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Peringatan darurat, kehadiran bayangan. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Peringatan darurat, kehadiran bayangan. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Pengunjung dimohon mengenakan penutup mata yang sudah dibawa. Suara bukan kau anggap responsif, menahan diri dianggap lemah. Semuanya ternyata kau pun termakan juga. Batin lapar kau mudah digembala. Bila sekarang engkau di mana? Oh jelas hal ini memang tak ada, karena kau tak pernah merasakannya. Aman duduk manis hanya tertawa, bangga dirimu di balik kaca. Hanya jika sampai ada karangan bunga, aku akan berbela-sungkawa. Dan apa kau dengar semalam di berita, omong-omong ku kenal dia juga. Ku doakan kita semua masuk neraka. Matahari tenggelam, selamat datang malam. Panjangmu matahari tenggelam, selamat datang malam. Oh matahari tenggelam, selamat datang malam. Panjang umur.
Aku hanya ingin ketemu, bukan rumah-rumah atau ketenaran. Aku hanya butuh ketenangan. Ia sangat jauh, hanya angan-angan. Aku hanya ingin ketenangan. Tanpa kabar, panggilan dan pertemuan, aku hanya butuh ketenangan. Menghilangkan diri dari seribu Tuhan ini berat. Tahun berpulang menjadi kuat. Sungguh semua ini waktu memikul ceritamu, memikul salahku. Aku bukan objek validasi.
Kali ini kita kedatangan seorang tamu yang juga seorang ayah. Mantan ayah lebih tepatnya. Yang menjadi kunci dari kisah yang sedang hangat dibicarakan akhir-akhir ini. Kisah mengenai seorang gadis yang berinisial C. Anggota pemandu sorak yang hilang sejak kira-kira 2 minggu yang lalu dan akhirnya ditemukan sudah. Lebih baik tutup mulut, lebih baik tutup mulut, tutup mulutmu, lebih baik. Lebih baik tutup mulut, lebih baik tutup mulut, tutup mulutmu, lebih baik. Kalian bisa panggil Tuhan paling punya knowledge, seleb rajin bersolek, kuasai setiap aspek. Cari high-tech, followers siap protect. Ku angkat derajat waktu kamu horek. Get it on, malah minum dari tong kosong. Walau suaraku panas kau tetap singelong. Selebriti jadi candu kau bisa pakai gong. Lalu ku mabukkan kalian dengan statement bodong. Social media, televisi, arena bermain untuk dapat komisi. Komen semua isu aku butuh validasi. Adeksi monetisasi lalu aku selebrasi. Sudah duluan menutup mulutku. Lebih baik tutup mulutmu, karena aku sudah duluan menutup mulutku. Lebih baik tutup mulut, lebih baik tutup mulut, tutup mulutmu. Lebih baik tutup mulutmu, karena aku sudah duluan menutup mulutku. Padahal Anda datang ke pemakamannya. Kalimat terakhir apa yang Anda katakan orang yang Anda cintai?
Kau duduk, aku di tepi tempat tidur, terdengar isak tangis hati keluargamu hancur. Bergegas kau ikuti konvoi keliaran, berkumpul di tempat terakhir beristirahat. Tanah terbuka dan bumi mengalah, melihatnya kau sadar uang hanya sementara. Lepas dari kadang larang, beberapa berharap kau masuk neraka. Siapa yang akan datang ke pemakamanmu nanti? Siapa yang dalam diam berharap kau untuk cepat mati? Tetangga dan teman mana yang terpukul, pasti hadir lihat peti dan tawarkan memikul. Akankah kucing komplekmu sedih kau telah tiada? Cukup baikkah kau ke yang tidak punya kuasa? Selesaikah semua ikatanmu di dunia? Apakah lebar terakhirmu untuk yang kau cinta? Tanah terbuka dan bumi mengalah, melihatnya kau sadar hidup hanya sengsara. Lepas dari berjarak isi langit bergema, sekarang namamu diuji yang kedua. Oh, hidup hanya sengsara. Siapa yang akan datang ke pemakamanmu nanti? Siapa yang dalam diam berharap kau tercepat mati? Siapa yang akan datang ke pemakamanmu nanti? Siapa yang akan datang ke pemakamanmu? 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 Siapa yang akan Ini adalah yang kesekian kalinya saya berbicara kepada Anda. Dan mungkin
ini adalah yang terakhir. Bertahun-tahun kami tinggal di Blue Valley, dan semuanya akan segera berakhir di sini. Namun sebelum semuanya berakhir, saya ingin berbagi cerita. Beberapa di antaranya sudah saya simpan sejak lama. Apa kabar Jakarta? Bagaimana orang-orang di sana? Sebelum sampai di tempat ini, saya merupakan mantan warga Jakarta. Lahir di sana, bersekolah di sana, bertemu dengan orang-orang tercinta di sana. Semuanya berubah ketika malaikat kedua jatuh, membawa berkah sekaligus bencana yang mengharuskan orang-orang, termasuk saya, pergi mengungsi ke tempat ini. Anda mungkin bertanya, bagaimana perasaan saya setelah pergi meninggalkan kota kelahiran saya? Faktanya adalah perpisahan merupakan kesedihan yang manis. Kenapa? Karena hidup tetap harus berjalan. Sekian bencana, sekian perpisahan rupanya mempertemukan saya dengan seseorang yang benar-benar mencintai saya. Saya pernah menemukan cinta di sini. Di tengah-tengah bencana dan rasa takut, kami berdua hidup bersama dan menghadapi segalanya tanpa takut. Dengarkan pesan ini. Teruslah hidup. Teruslah hidup. Teruslah hidup. Kita tidak tahu kapan semua ini akan berakhir, tapi kita tahu kita tidak akan mengakhiri hidup ini begitu saja. Kepada saudara-saudaraku yang tinggal di Jakarta, teruslah hidup dan bertahanlah di sana. Sekali lagi, teruslah hidup dan bertahanlah di sana. Jangan pernah berpikir untuk pindah ataupun meninggalkannya.
Kadang ku lupakanmu Amalia. Siap sedia tiap ku bercerita. Ku beruntung jadi anakmu bunda.